Әмма иҫегеҙгә төшөрәйем микән тигән бу. Бестерелгән буламы ул? Беҙҙең оҙаҡҡа етмәй бешерәбеҙ ҙә ашап та бөтәбеҙ. Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле тыңлаусылар, беҙ бөгөн Раштыуа байрам тураһында эфирыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Тағы ла бер шундай һорау, бына беҙҙең традицион салат, ул бит инде Яңы йылға оливье һәм сельдь под шубой итеп әйтәбеҙ. Һеҙҙә ниндәй шундай бер ашамлыҡтар бармы ул Раштыуаға ғына әҙерләнә торған? Беҙ немец телен үткәндә страновидениела үткәйнек үрҙәк йәки ҡаҙ бешерәләр тип. Мин бына шуны нисәмә йыллар буйына ашағаным юҡ Рождествола. Өҫтәл һуғып таптырырға кәрәк әле. Төрлө ерҙә төрлөсә, төрлө ғаиләлә төрлөсә. Бар ул ысынлап та ҡаҙ һәм үрҙәк бешергән ғаиләләрҙә, әммә ҡайбер ерҙә йола буйынса сосискала эшләйҙәр. Беҙ үҙебеҙ, мәҫәлән, йылда уйлайбыҙ ҙа нимә бешерергә, нимә оҡшай, нимәгә килештек, шуны бешерәбеҙ. Төрлөсә булырға мөмкин беҙҙең ғаиләлә. Әммә беҙҙә ундай салаттар, башҡа күп төрлө әйбер эшләмәйҙәр, бер генә блюдо эшләйҙәр ҙә, шул гарнирҙарын эшләйҙәр инде. Шунан һуң берәй десерт йә торт йә пирог булырға мөмкин. Англияда, мәҫәлән, күркә бешерәләр. Төрлө фарс беләнме, шунда төрлө йәшелсәләр белән. Традиционный гарнир ул мында бәрәңге һәм брюссельская капуста. Һәм шул бешергән күркәгә улар клюквенный соус ҡуялар. Десерт өсөн мында бик билдәле minced pie. Ул менә бәләкәй генә бәлештәр, шунда еләк һәм кипкән емештәр белән. Бик тәмле. Әммә Францияда күбеһенсә әтәсте бешерәләр, ул шапон тип атала. Шапон ул бестерелгән буламы ул? Кастрированный. Мында шул шапон бик традиционный бит инде ашамлык. Ул бестерелгән әтәс. Был әтәс менә бик оло, майлы итеп үҫә. Һәм ул да шул төрлө фарстар белән бешерәләр. Һәм десерт иң билдәле ул бюш дө Нуэль тип атала. Ул менә әҙерәк рулетҡа беҙҙең оҡшаған шул уҡ формаһы. Ой, ҡыҙҙар, туҡтағыҙ, эстән ни башланды. Нисек әйтергә? Слюни текут. Шул Рождество ваҡытында ашайбыҙ бит инде. Тағы нимәне әйтеп үтергә, шундан һуң Марина һинән һорарға иткәйнем. Беҙҙә Германияла октябрҙан уҡ башлап күп кешеләр пlätzchen тип атала. Ул печенье була инде беҙҙеңсә, ябай печеньелар бешерәләр. Ҡайһы бер кешеләр 50-60 төр, ҡайһы берҙәре 100-дән артыҡтыр, белмәйем, ҡайҙан алып үтәләрҙер. Шуны бешерәләр инде. Шунан һуң уны тимер һауыттарҙа һаҡлайҙар Рождествоға тиклем. Шуны ашайҙар инде. Шул бармы Англияла һәм Францияла? Эйе, Англияда мында ул шундай махсус gingerbread тигән печеньелар бешерәләр. Әммә ул менә оло йола тип әйтмәҫ инем. Ҡайһы берҙә кешеләр шул имбирный печенье бешереп өйтөҙәләр Рождество ғына. Эйе, беҙҙә лә шулай уҡ. Һинең пряничный домиктыр. Шул ысынлап та шундай ҡамыры айырым. Әммә шунан һуң әллә нисә төрлө бәләкәй генә печеньелар бар. Уны күп балалар менән бешерәләр ҙә. Балалар менән бешереү үҙенә күрә бер йола инде, сөнки улар ҙа олоғайғас шуны гел һөйләйҙәр. Минең ирем дә шуны һөйләй бәләкәй сағында нисек бешергәнен. Минең ул бәләкәй генә печеньелар менән бысҡылдап торорға нервым етмәй ине ух. Бер генә тапҡыр булһа ла балалар менән бешереп алам инде. Беҙҙең оҙаҡҡа етмәй бешерәбеҙ ҙә ашап та бөтәбеҙ. Бына күптәр шуны октябрҙан башлап, мына декабрға тиклем бешерәләр ҙә бешерәләр. Бүләк итәләр туғандарына, дуҫтарына, күрше-күләндәргә. Күп төрлө инде. Шунан һуң ул ассоциация Рождество менән генә. Мин иремдән бер тапҡыр тәүҙә һорағайным. Минең башҡа ваҡытта бешергем килһә, шул ваҡытта ашағым килһә. Юҡ, ярамай, ул Рождествоға ғына тип. Шайтып. Бик ҡаты ғына итеп. Шундай йола бар беҙҙә. Физалия, Марина, итләйһегеҙме, беҙ бәләкәй саҡта Яңы йылды ҡаршылағанда, Яңы йыл килеп етер алдынан мандарин еҫтәре сыға башлай бит инде, шыршы һатып ала торғайныҡ. Шунан инде Яңы йыл кисе килеп еткәс, салаттар әҙер булғас, инде үҙебеҙҙең телевизорҙарыбыҙҙы тоҡандырып, шунда операция, Иван Васильевич меняет профессию или с легким паром тигән киноларһыҙ Яңы йыл һиҙелмәгән кеүек. Ә һеҙҙең яҡтарҙа мына ниндәй күңел асыу саралары бар һәм телевизор ҡарайһығыҙмы? Раштыуа алдында, Раштыуа етеп килгәндә.
Мин күбеһенсә әкиәттәр ҡарай торғайным, бәләкәй саҡта шуны иҫләйем. Шунан һуң инәйемнең, атайымның эшенән күләктәр бирә торғандарны бит инде, шуны көтөп ала торғайныҡ, шуныһы иҫтә. Бында эштән балаларға бер нимә лә бирелмәй, шул инәй атайҙан килә бит инде. Телевизорҙан ысынлап та әкиәттәр күрһәткәнен һиҙәм, әммә беҙ балалар менән ниңәлер ул әкиәттәрҙе ҡарамайбыҙ. Ул иҫке Чехияла төшөрөлгән әкиәттәрҙе күрһәтә лә башлайҙар ошо ваҡыттараҡ. Балалар минең әлеге ваҡытта булған мультик һәм әкиәттәрҙе ҡарайҙар бит инде, шуға уға бик иҫтәре китмәй, нисектер ундай йола юҡ беҙҙә ҡарарға. Әммә беҙ йәрминкәләр булып үтә тип әйткәйнем бит инде, шунда йөрөй торғайныҡ аҙна аҙағында. Йәки ирем Рождество ваҡытынараҡ, алданыраҡ отпуск ала ла, аҙна уртаһында ла берәй бәләкәй генә үҙебеҙҙең яҡын-тирәлә булған йәрминкәгә барып килә торғайныҡ. Йәрминкәгә нимә өсөн бараң? Тағын шул ашау өсөн бараң. Унда шул үҙенә генә хас булған аҙыҡ-түлек һатыла, шоколадҡа манылған төрлө фруктылар, алма, шунда шунан һуң тағын нимә, төрлө биҙәүестәр, Рождествоға кәрәкле әйберҙәр һатыла, йәки бына Рождествоға ҡуялар бит инде, вертеп тип атала, ул Иисустың нисек тыуғанын күрһәткән сцена. Русса әйтмешләй, ул йәрминкәгә нимәгә бараң, себя показать и на людей посмотреть тигән һымаҡ. Шайтып ваҡыт үткәрә инек. Беҙҙә лә шулай, Физалия. Төрлө матур ярминкәләр асылған, шунда ашап алырға була. Глинтвейн, нисек була әле ул башҡортса? Шулай уҡ Глинтвейн, йәки пунш, Эйе, шул йылы ғына эсемлектәр. Рождество ғына, эсемлектәр. Беҙҙең шул елка һымаҡ инде. Иҫләйһегеҙме, беҙҙең Мораға ауылында бит инде ул район үҙәге, һәм унда йыл һайын, әлбиттә, ҙур шыршы ҡуйыла, ледовый городок эшләнелә, һәм шунда инде 31 була торғайны элек, хәҙер 30-на күсерҙеләр. Ҙур ҡалаларҙа бик сыҡҡаныбыҙ юҡ, ә үҙебеҙҙең тыуған ауылда гел сыға торғайныҡ. Һәм шунда Ҡыш бабай килеп, концерт күрһәтеп, шундай бер ҙур ҡыҙыҡ саралар була торғайны. Юҡ, был ярминкәләр аҙна буйы бара, ноябрь уртаһынан башлана. Беҙҙә ҡыҙғанысҡа ҡаршы 2 йыл рәттән хәҙер үткәрелмәй. Әҙерәк айырыла тип әйтәйем, унда концерт-фәлән күрһәтмәйҙәр, күбеһенсә шул ашарға йөрөйһөң дә, ваҡыт үткәрергә йөрөйһөң инде балалар менән. Булырға мөмкин, ҡайберҙә балалар өсөн карусель-фәлән төгән, уныһы ла бик әҙ. Айырыла инде, әлбиттә. Эйе. Ул күбеһенсә минең аңлауымса, Рождество ул ғаилә байрамы. Эйе. Ул ысынлап та дин яғынан ҡаралған шундай матур байрам. Ә Яңы йыл ул күбеһенсә күңел асыу байрамы кеүегерәк. Шулай түгел микән? Шул Яңы йылды ҡаршылайбыҙ инде, бында ла фейерверк аттыралар. Былтыр ҡушмағайнылар ниндейҙер махсус фейерверктарҙы, быйыл да әле шул ниҙә эшләйҙәр. Шунан һуң Яңы йылда унда һиңә мотлаҡ туғандарың менән ултырырға түгел, ә дуҫтарың менән ҡаршыларға мөмкин. Рождествола бит инде бөтәһе лә өйҙә генә ултыра, туған-тыумаса менән тип әйтәйемме. Ә Яңы йылда уже дуҫтар менән ҡаршылай инек. Уныһы бик мөһим түгел. 12-лә үк фейерверк аттырып, ашап-эсеп, беҙҙәгесә байрам итәбеҙ инде. Ну, анда бүләк биреү тигән нимә юҡ. Эйе, беҙҙә лә шулай. Әйттегеҙ бит инде, Рождество ул дин байрам. Шул 24-сендә кешеләр сиркәүгә баралар, кискәге мессаһына. Яңы йылға бер кем дә сиркәүгә бармайҙыр. Шунда ғына дуҫтар белән генә әҙерәк ултырып, ашап, бәләкәй фейерверк өй алдында ебәрһәк. Беҙҙә лә Рождествола службалар бара, шул службаға барырға мөмкин. Кис көнө иртән була төрлө ваҡытта. Төнгөлөккә лә бар айырым еренә ҡарап, ҡайһы ерҙә кем нисек священникка ла ҡарап инде үткәрелә. Ҡыҙҙар шул тиклем ихлас, матур итеп Рождество тураһында һөйләйһегеҙ, әммә иҫегеҙгә төшөрәйем микән тигән был. Йөрөй әйтәм инде. Үҙегеҙ икегеҙ дә башҡортһығыҙ һәм Башҡортостандан бит инде ислам динен тотһағыҙ да, тотмаһағыҙ да, әммә Марина гел бисмилла тип башлай. Физалия лә бит инде белемле кеше, диндән алыҫ түгел. Шуға үҙегеҙҙе нисек тояһығыҙ ундай байрамдарҙа һәм нисек ҡарашығыҙ католик байрамына? Бик ҡыҙыҡ һорау. Миңә шул бөтәһе дә ҡыҙыҡ. Сит илдә йәшәгәс, шул бөтөн йолаларын биләһе килә. Һәм мин асыҡ кеше, сөнки минең әсәйем мосолман, атайым ул православный, һәм минең тормош иптәшем католик бит инде. Һәм Англияда протестантская религия, шуға күрә мин 4 төрлө дин белән таныш инде. Шулдыр миңә әҙерәк ярҙам итә.
Мин һине аңлаһам, Марина, һин Ходай бер генә, һәм ул ниндәй дин булһа ла, һин бөтәһенә лә асыҡһың һәм уларға ҡаршы түгелһең тип аңлайым инде. Эйе. Минең дә шул уҡ хәл тип әйтәйем. Минең бөтәһе лә мосолман, үҙем дә мосолман бит инде, ирем католик, әммә бында килгәс, христиан илендә йәшәгәс, барыбер теге кемдең санаһына ултыраң, шуның йырын йырлайың тигән һымаҡ китеп булмай бит инде. Беҙ бигерәк тә иремдең атай-энәһе менән торғас, ололар барыбер ул дини байрамдарҙы нығыраҡ һаҡлай, йолаларҙы. Шуға бергә байрам итеп, бергә йәшәргә тура килә, әммә миңә был ҡыйын түгел. Миңә ул үҙенә күрә бер байрам хисе, бигерәк бер матур, серле ваҡыт. Бер ай тирәһе бара бит инде Рождествоға тиклем әҙерлек, шул ваҡыт миңә оҡшай. Үҙем дә адвент венок эшләп, шунан адвент календарҙар алып, балалар менән мәш килеп, шундай нимәләрҙә ҡатнашып йөрөгәс, бик мин диндә нимә тип яҡын алып байрам итмәйем. Миңә был, нимә тип әйтәйем, көндәлек тормошта уже һеңгән бер байрам булараҡ байрам ителә. Дини байрам булһа ла, бөтәһе лә уға дини төшөнсә биреп байрам итмәй неместәр араһында ла. Ул йолаға әүерелгән, шул йоланы һаҡлайҙар, бер яҡтан һәйбәт дип уйлайым. Сөнки дини булһа ла, дини булмаһа ла, йола бар икән, уны һаҡлаһаң, һинең халҡыңа ғына хас йола бар икән, ул бик һәйбәт нимә. Мине аңлаһағыҙ. Әлбиттә, аңланыҡ, шул уҡ Яңы йылды алһаҡ, ул да беләһегеҙ бит инде, ул ислам диненең байрамы түгел, һәм мосолман дуҫтарым бар, улар, мәҫәлән, бер ҡасан да уны байрам итмәйҙәр, байрам итергә лә тейеш түгелдәр. Шуға ла һин, Физалия, әйткәйнең бит инде, беҙ совет ваҡытында тыуып үҫкәнбеҙ, унда инде дин юҡ, динде тыйып маташҡайнылар, әммә минең бәләкәй саҡтан шулай уҡ өләсәйемдең Әл-Фатиха аятын уҡыған гел иҫтә, шулай уҡ бисмилла, Аллаға шөкөр тигән һүҙҙәр менән башлап ебәреүе, юлға оҙатыуы, ундай бәләкәс кенә йолалар бар ине. Әммә Яңы йылды беҙ бәләкәй саҡтан яратабыҙ, да шулай итеп сит илдәрҙә күп кенә йылдар йәшәгәс, Раштыуа байрамын бөтә күңелегеҙ менән, бөтә йөрәгегеҙ менән үҙегеҙгә индергәнһегеҙ, ғаиләгеҙгә һеңдергәнһегеҙ. Шуға ла, әлбиттә, ул һеҙгә оҡшайҙыр, ысынлап та. Эйе, шулай итеп, Диана, бөгөнгә һорауҙарың бөткәндер, һине ҡәнәғәтләндергәнбеҙҙер һорауҙарыңды. Эйе, рәхмәт. Ҡалай ҡыйын һүҙ, ул башҡортса әйтә беләһегеҙме? Ҡәнәғәтләндереүме? Эйе, ҡәнәғәтләндергәнбеҙҙер һинең һорауҙарыңды. Эйе. Мин үҙемә лә ҡыҙыҡ булып китте был сығарылыш, эфир. Рәхмәт, Диана, һорауҙарыңа. Яңы йыл һәм Раштыуа байрамын сағыштырып, сит илдә нисек байрам иткәндәрен һөйләшеп алдыҡ. Һеҙҙең, ҡәҙерле тыңлаусылар, үҙегеҙҙең ниндәй йолалар бар? Яңы йылды байрам итәһегеҙме элекке замандағыса, әллә һеҙ сит илдә торһағыҙ, үҙегеҙҙең айырым байрамығыҙ бармы? Шуны комментарийҙарҙа яҙып үтһәгеҙ, бик шат булыр инек. Әлегә һау булып тороғоҙ, бөтәгеҙ дә байрам менән, кем Раштыуа байрам итә Раштыуа байрамы менән, кем Яңы йыл байрам итә Яңы йыл менән, кем иҫке Яңы йылды байрам итә, уны ла иҫке Яңы йыл менән. Эйе, рәхмәт, бөтәгеҙ дә байрам менән. Ҡыҙҙар байрам менән, ҡәҙерле дуҫтар, кем нимә ниндәй байрамды яратып ҡаршы ала, бөтәгеҙгә лә матур итеп байрам үткәрергә булһын, ғаиләгеҙгә, үҙегеҙгә ныҡлы һаулыҡ теләп китте килә. 2021 йыл еңел йыл булманы бөтәбеҙ өсөн дә. 2022 йылды, Алла бирһә, матур итеп ҡаршылап, матур яңы маҡсаттар ҡуйып, матур теләктәр теләп ҡаршыларға булһын. Шуға бөтәгеҙгә лә рәхмәт беҙҙең менән булыуығыҙға, тыңлаусылар. Һәм дә шундай ҙур, матур өмөттәр менән, Алла бирһә, 2022 йылды ҡаршы алайыҡ. Эйе, амин, шулай булһын, иҫән һау сығырға яҙһын. Икенсе йылда бәлки һәйбәтләнеп китер донъялар. Икенсе йылға күрешербеҙ, ҡыҙҙар. Икенсе йылға тиклем. Эйе, икенсе йылға тиклем, эйе. Һау булығыҙ, киләһе осрашҡанға тиклем. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ, байрамдар менән.